Siempre olía a humedad en la vecindad, pero últimamente el olor era distinto. Más agrio. Más espeso. Como si las paredes transpiraran algo podrido. No era el mismo aire de antes, no. Este era un aire enfermo, y cuando respiraba, sentía que algo vivo se deslizaba por dentro de mis pulmones. Yo era el único que parecía notarlo. Los demás seguían con su rutina absurda. La risa del chavo resonando entre los muros desconchados, las quejas del señor Barriga mientras subía las escaleras, los regaños de mi madre mezclados con su perfume empalagoso. Todo parecía igual, pero había una grieta, invisible y latente, que se abría un poco más cada día. Desde hacía semanas escuchaba algo bajo el suelo de mi habitación. Un goteo constante. Al principio pensé que era una cañería rota, pero pronto empecé a oír otras cosas. Un murmullo leve, como si el agua trajera voces. Voces que sabían mi nombre. Voces que reían con esa misma risa infantil que yo solía tener. No dormía bien. Cada noche despertaba con la sensación de que alguien me observaba. La luz del patio, que siempre parpadeaba, lanzaba sombras que parecían respirar. Una vez vi una figura quieta frente al barril del chavo. No se movía. Solo estaba ahí, girando lentamente la cabeza, hasta que sus ojos se cruzaron con los míos. Tenía mi cara. Pero vacía. Comencé a aislarme. Mamá decía que el profesor Girafales vendría más seguido a casa, que eso le traía alegría, pero a mí solo me daba náuseas verlo. Él sonreía demasiado. Su sonrisa era un corte, una herida que no cicatrizaba. Y cuando me miraba, sentía que algo dentro de mí se encogía, como si no pudiera escapar de esa mueca. Una noche, bajé al patio. La luna se filtraba entre los techos oxidados, y la fuente seca del rincón parecía un pozo de sombra. Todo estaba en silencio. Ni siquiera los grillos se atrevían a cantar. Fue entonces cuando vi al chavo otra vez, sentado junto a su barril, pero no jugaba. Tenía la cabeza inclinada, los brazos cruzados sobre las rodillas, y se mecía lentamente. No le hablé. Algo en mí entendía que ya no era él. En la pared detrás del barril había marcas. Decenas de marcas, como arañazos profundos. Me acerqué para verlas mejor, y noté que no eran al azar. Formaban algo, una especie de espiral, una que se repetía también en mi cuarto, en la madera del ropero, en el espejo del baño. Y cada vez que la veía, el aire se volvía más espeso. Una madrugada, escuché a doña Clotilde hablando sola. Desde mi ventana, podía verla en el patio, de rodillas frente a una vela encendida. Murmuraba nombres, y entre ellos, el mío. Su sombra se extendía de forma antinatural, alargándose hasta tocar los pies del barril. Quise gritarle, pero la voz no me salía. Solo pude observar mientras algo, una figura oscura, se deslizaba detrás de ella y se fundía con su silueta. Desde entonces, las paredes comenzaron a sangrar. No sangre real, no todavía, pero sí algo semejante. Una humedad rojiza que brotaba de las grietas, dejando un olor metálico. Mamá decía que eran filtraciones, que el edificio estaba viejo. Pero yo sabía que no. Lo sentía cada vez que apoyaba la mano sobre la pared. Latía. Como un corazón enterrado. El señor Barriga vino a cobrar la renta una mañana, y noté que su sombra no coincidía con sus movimientos. Caminaba detrás de él, pero no era su sombra. Era más alta, más delgada, y se movía un instante antes que él. Ñoño lo seguía en silencio, con una mirada vacía que nunca había visto en un niño. Al pasar frente a mí, me sonrió, pero sus dientes estaban cubiertos de algo negro. Esa noche decidí bajar otra vez. Algo me llamaba. El goteo bajo el suelo era más fuerte, y el olor más penetrante. Tomé una linterna y me dirigí al patio. El barril estaba volteado. Dentro había un hueco, profundo, donde debería haber suelo. Me arrodillé y apunté con la luz. El agujero respiraba. Lo juro. Expulsaba un aire tibio, con olor a tierra mojada y algo más. Algo dulce, nauseabundo, que me hacía salivar sin querer. Sentí una mano sobre mi hombro. Era don Ramón. Tenía la mirada hundida, las ojeras marcadas, el rostro demacrado. Quise hablar, pero él solo negó con la cabeza. Luego señaló el agujero y susurró algo que no logré entender. Cuando volví la vista al barril, el hueco había desaparecido. Solo quedaba la madera húmeda, como si nunca hubiera estado ahí.
Desde entonces, no pude dejar de oír las voces. Me hablaban incluso de día. En la escuela, durante las comidas, cuando intentaba dormir. Eran suaves, pero persistentes, llenas de promesas. Me decían que había algo debajo de todo, bajo el suelo de la vecindad, una raíz vieja que nos alimentaba a todos. Que solo necesitaba verla para comprender. Comencé a escarbar por las noches. Primero con una cuchara, luego con un cuchillo, hasta que mis uñas se llenaron de polvo y sangre. El suelo no cedía, pero cada vez que lo hacía, sentía una vibración leve, como un gemido bajo mis manos. Una noche, encontré algo. Un trozo de tela, cubierto de tierra, con mi nombre bordado. No recordaba haberlo visto nunca. El amanecer llegó, y yo seguía allí, con los dedos entumecidos y la mente girando. Vi salir al chavo del barril, pero esta vez estaba cubierto de polvo, con los ojos hundidos y el rostro gris. Caminó hacia mí, se inclinó, y sin decir palabra, me ofreció una sonrisa torcida. Su sombra se extendía sobre el suelo que yo había abierto. Y dentro de su sombra, algo se movía. No sé cuánto tiempo llevo sin dormir. Mamá ya casi no me habla. El profesor viene, pero solo para verla. A veces creo que él también escucha las voces. Se queda mirando el piso por largos minutos, con esa sonrisa congelada, y susurra que todo va bien. Pero no va bien. Nada va bien. La vecindad respira. Y cada noche el goteo suena más cerca. Han pasado días, o semanas, no estoy seguro. El tiempo aquí se estira, se enrosca sobre sí mismo. El sol sale, pero nunca parece iluminar del todo. Hay una neblina pegada al aire, como si la vecindad estuviera encerrada en un frasco sucio. A veces pienso que ya nadie entra ni sale, que somos los últimos que quedamos, girando alrededor de ese barril vacío como insectos alrededor de una lámpara muerta. Mamá me mira con desconfianza. Ya no me deja salir tanto al patio. Dice que he estado hablando solo, que mis manos están heridas. Pero no entiende. No puede entender. Bajo el suelo hay algo, y lo sé. Lo escucho cada noche. El goteo se convirtió en un pulso. Un corazón que late dentro de la tierra. Anoche soñé con don Ramón. Estaba en el mismo rincón donde solía fumar, pero su piel tenía el color del barro, y su cigarro soltaba humo negro, espeso, que se extendía por las paredes como raíces. Me hizo una seña, apuntando hacia la puerta de su casa, y cuando la abrí, no había habitación, sino un túnel. Un túnel de carne. Desperté con las uñas llenas de tierra y la boca con sabor a óxido. Desde entonces evito dormir. Me quedo sentado junto a la ventana, observando el patio. El chavo sigue allí, inmóvil. A veces lo veo moverse, pero no escucho sus pasos. Su cuerpo se dobla en ángulos extraños, como si los huesos no tuvieran forma fija. La chilindrina ya no juega con él. La escucho llorar en su casa, aunque jura que no lo hace. Su llanto suena como si viniera desde abajo, no desde arriba. Doña Clotilde dejó de salir de su casa. Una noche vi que su ventana estaba encendida, con una vela roja parpadeando. Me acerqué y miré dentro. El cuarto estaba lleno de dibujos. Círculos, ojos, manos. En el centro, sobre una mesa, había un espejo cubierto con un trapo. Sentí una necesidad irresistible de levantarlo. No sé por qué lo hice. Cuando lo destapé, el espejo no reflejó mi cara. Reflejó el patio. Y en el patio, alguien me miraba desde dentro del barril. Me alejé. Corrí hasta mi casa, cerré la puerta, pero el olor seguía allí. Tierra húmeda, óxido, perfume marchito. Mamá me gritó algo, pero su voz sonaba lejana, como si viniera desde otra habitación, aunque la veía frente a mí. Esa noche soñé con ella también. Estaba frente al espejo, pero su rostro se deshacía, capa por capa, dejando solo una sonrisa flotando. A veces pienso que todos estamos soñando la misma pesadilla. El profesor Girafales vino una mañana. Su traje estaba manchado, como si hubiera caído en el barro. Traía flores, pero estaban secas, quebradas. Mamá fingió que todo era normal, pero yo lo vi. Cuando entró, las paredes del pasillo se humedecieron. Su sombra temblaba, como si tuviera vida propia. Escuché cómo hablaban en la cocina. Sus voces se mezclaban con el zumbido constante del agua en las tuberías. Pero en medio del murmullo, escuché otra voz, una tercera, más grave, que decía mi nombre. Salí de casa y me senté frente al barril.
No había nadie en el patio. El aire se sentía pesado, caliente. El suelo vibraba, suave, casi imperceptible. Me incliné y apoyé la oreja sobre la tierra. Entonces lo oí. Un gemido. Largo, profundo, como el de un animal durmiendo. Pero no dormía. Respiraba. Quise contárselo a alguien, pero todos me evitaban. Don Ramón ya no salía. Ñoño y su padre dejaron de venir. Solo quedábamos nosotros, los de siempre. Los que no podíamos irnos. La vecindad estaba cerrada. Literalmente. Intenté abrir la puerta del callejón y no pude. Era como si el metal se hubiera fundido con la pared. Nos quedamos atrapados. Con el tiempo, las voces se volvieron más claras. Ya no susurraban. Hablaban conmigo. Me decían que debajo del suelo había un cuerpo enorme, dormido, esperando que lo despertaran. Que cada uno de nosotros era parte de él, como los dedos de una mano. Y que yo era el corazón. No quería escucharlas, pero empezaron a manifestarse. El suelo temblaba cuando me acercaba al barril. Los animales desaparecieron. Los gatos, las palomas, los insectos. Solo quedaban moscas. Decenas de moscas, pegadas a las ventanas, chocando contra los vidrios con un zumbido enfermizo. Una tarde, el chavo se acercó a mí. Lo juro, se acercó. No habló. Solo me extendió algo. Una piedra envuelta en un pedazo de tela. Cuando la abrí, vi que era una piedra con forma de corazón. Palpitaba. Muy levemente. Cuando levanté la vista, el chavo ya no estaba. Desde entonces lo llevo conmigo. Late cuando me acerco al barril. Late más fuerte cuando las voces me llaman. Ayer escuché un ruido en la casa de don Ramón. Entré sin pensar. Olía a humedad y a óxido. Las paredes estaban cubiertas de marcas, las mismas espirales que yo había visto antes. En el suelo había huellas, pequeñas, como de la chilindrina. Las seguí hasta la habitación del fondo. Allí, el suelo estaba hundido. Un agujero abierto en medio del piso. Dentro, no había tierra. Había carne. Carne gris, tibia, que se movía levemente, como respirando. Me quedé quieto, paralizado. La carne se contrajo, y una burbuja de aire salió de ella, liberando ese olor dulzón que tanto conocía. Entonces lo entendí. El suelo no era suelo. Era piel. Corrí de vuelta al patio, tropezando con las escaleras, con las paredes. Todo latía. Las puertas, los muros, los escalones. La vecindad entera palpitaba. Y dentro de mi bolsillo, la piedra latía al mismo ritmo. Mamá me esperó en la puerta, pero no era ella. Sus ojos estaban vidriosos, y su voz salió como un susurro que no provenía de su garganta. Me dijo que ya casi era hora. Que el corazón debía volver a su lugar. Esa noche, las luces no encendieron. Solo la luna iluminó el patio, bañando el barril en un resplandor blanco. Las sombras se alargaron, retorciéndose sobre las paredes como si intentaran escapar. El aire olía a hierro. Las voces me hablaron otra vez. No desde la tierra, sino desde dentro de mí. Me dijeron que la vecindad no era un edificio. Era un cuerpo. Y que su alma dormía justo debajo del barril. No recuerdo mucho después de eso. Solo que me arrodillé. Y que el suelo se abrió. No recuerdo haber dormido desde aquella noche. Tampoco recuerdo haber despertado. Es como si todo se hubiera vuelto un solo instante, un mismo parpadeo estirado. El patio ya no parece el mismo. Las paredes respiran. Puedo verlo. Se inflan, se contraen, y dejan escapar un susurro que vibra como un gemido. El cielo sobre nosotros no tiene color. Solo un gris inmóvil, como el interior de un párpado. La piedra que el chavo me dio ya no late. Ahora brilla. Un resplandor tenue, como una luciérnaga atrapada. A veces creo que late al ritmo de mi corazón, pero ya no estoy seguro de tener uno. Mamá me habla poco. O quizás ya no me habla. Escucho su voz en otras cosas. En el crujir de la madera, en el sonido del agua cuando cae del grifo, en el roce de mi ropa al caminar. Todo suena a ella. El profesor Girafales sigue viniendo, aunque nadie le abre la puerta. Lo veo desde la ventana. Se queda de pie frente a la casa, quieto, con las flores marchitas en las manos. A veces llueve y no se mueve. Su figura se vuelve una mancha. Y cuando la lluvia pasa, desaparece.
El barril del chavo sigue en el centro del patio, pero ya no es solo un barril. Ahora lo entiendo. Nunca fue un barril. Fue una boca. Y debajo de esa boca, la cosa duerme. Anoche escuché a la Chilindrina llamarme. Su voz era suave, como antes, cuando jugábamos. Bajé sin pensar. El patio estaba cubierto de niebla. No podía ver más allá de unos pasos, pero seguí su voz. Me guiaba hacia el barril. Cuando llegué, la niebla se separó, como si respirara. Dentro del barril había algo. No una persona, sino una forma que se movía con lentitud, cubierta de sombras. La voz de la Chilindrina salía de ahí. Pero no había boca. Solo sonido. Me dijo que ya estaba listo. Que el corazón había despertado. Y que todo debía volver al principio. Intenté retroceder, pero mis pies estaban hundidos en el suelo. Literalmente. La tierra me abrazaba los tobillos, tibia, húmeda. Sentí algo moviéndose entre mis piernas, como raíces vivas. Entonces, lo oí. El pulso. El mismo que había escuchado durante semanas. Solo que ahora era enorme, abrumador. El suelo del patio se hinchó, y las grietas se abrieron como bocas. De ellas salía un vapor caliente, cargado de olor a hierro y flores podridas. Las paredes se torcieron. Los techos crujieron. Todo temblaba. Y dentro del temblor, escuché las voces de todos. La de Don Ramón, ronca, entrecortada. La de la Chilindrina, cantando una melodía sin sentido. La de Doña Clotilde, repitiendo nombres antiguos. La de mamá, diciéndome que me quedara quieto, que ya iba a pasar. Y, por encima de todas, la del chavo. Su voz era la más clara. No sonaba humana. Era más profunda, más vieja. Me dijo que siempre había estado ahí. Que todos nosotros habíamos sido parte de su sueño. Que la vecindad no era un lugar, sino un cuerpo que respiraba desde antes de que llegáramos. Y que yo era su corazón. El brillo de la piedra se volvió cegador. Mi pecho dolía. Sentía algo moverse dentro. Algo que no era mío. El suelo se abrió frente al barril, revelando un vacío inmenso, oscuro, húmedo. Un latido retumbó desde el fondo, tan fuerte que hizo vibrar los vidrios. La vecindad entera se inclinó hacia él, como si fuera un imán. Incluso el aire fue absorbido. No recuerdo gritar, pero recuerdo el silencio que vino después. Todo se detuvo. El viento, las luces, el temblor. Solo quedaba el sonido del corazón. Y en ese ritmo, escuché algo que nunca olvidaré. Risas. Las mismas risas de siempre. De antes. La risa del chavo. La mía. Las de todos mezcladas en una sola carcajada interminable, hueca, como si el aire mismo se estuviera riendo. No sé cuánto tiempo pasó después. Desperté en el patio, bajo un cielo negro. El barril estaba en su lugar, como siempre. Todo parecía igual. Pero no lo era. Las puertas estaban cerradas, las ventanas selladas. No había nadie. Solo yo. El silencio era absoluto. Caminé hasta el barril, y lo toqué. Estaba tibio. Dentro, se oía un goteo, como antes, pero más lento. Me incliné, y vi mi reflejo en la madera húmeda. Pero no era mi cara. Era la de todos. Mezcladas. Fundidas. Y sonreían. Comprendí entonces que no había escapatoria. La vecindad me había devorado, y a la vez, yo era ella. Cada ladrillo, cada grieta, cada sombra, me pertenecía. Podía sentir el pulso bajo mis pies, el aire moviéndose por los pasillos, el eco de las risas flotando en los techos. Todo respiraba. Ya no tengo cuerpo. No tengo voz. Solo el latido constante que me atraviesa. Y a veces, cuando el viento sopla, creo escuchar pasos. Pequeños, juguetones, inocentes. Como si alguien aún viviera aquí. Quizás sea el chavo. Quizás sea yo. O quizás no haya diferencia. Porque en la vecindad, nada muere. Solo cambia de forma. Y el corazón sigue latiendo. Siempre. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te algo.